Banget lagi tongkrongan. Sepi amat nih bocah ya. Gua mulu yang datang duluan ini. Bulan puasa sekarang apa jadi beda amat ya? Sepi banget kayak bulan puasa kemarin. Mudah-mudahan wabah virus corona ini cepat selesai dah ya. Biar bisa pada kumpul lagi lebaran sama keluarga. Si Jiung mana ya, lama banget nih bocah. Buseng, deng. Woi, Red. Waduh, gue dipegang. Sendirian aja. Lu dari mana? Lama bener. Dari rumah. Ung, gue mau nanya nih. Kalau bulan puasa, kita boleh kagak kumur-kumur pakai kuah bakso ya? Lu kagak boleh, Li. Lah, kan kita kumur-kumur dong, kagak kita telan kuahnya. Nih, gue jelasin ya. Kita tuh nggak boleh berkumur dengan sesuatu yang memiliki rasa. Apalagi rasa ingin memiliki. Iya, yeah, dianya masih galau. Masih mikirin Markona yang kemarin ya? Bocah limo, iya. Yang asem. Li. Bulan puasa ini lu udah jebol berapa kali? Jebol mah belum. Kemarin aja gue lupa. Lupa ngapa? Gua kan orangnya isengan. Lah kemarin sambil nungguin maghrib gua gak ngapa-ngapain. Ya gua selonjoran. Kemakan itu kacang, Ung. Itu mah namanya batal, Li. Jebol namanya. Ya kagak, kan kalau lupa makan kagak batal katanya. Sekarang gua tanya, lu makan tuh kacang berapa biji? Ya setoples sih abis, Ung. Ah, itu namanya kenyang nih, bukan jebol lagi. Sekalian aja tuh toples lu makan. Keras. Tutupnya doang sih abis. Nah, gue lagi butuh bantuin nih. Gue pengen jual TV, no. TV. Oh. Tapi itu TV masih di tukang servis. Gue pengen ambil, tapi gue nggak ada motor. Pakai motor lu ya? Iya, gue tunggu mari deh ya. Iya. Lu butuh sekarang? Banget, Li, banget. Ya lu tunggu mari, gue ngambil motor dulu dah. Bener nih. Lu jangan kemana-mana. Iya, dah. Tolongin gue ya, Li ya. Iya. Ayo. Lah, lu nggak pakai helm, Li? Lu jauh juga, no, di perapatan Gandul. Oh iya, lupa gua. Jadi lu tungguin dah, gua ngambil helm dulu. Ayo, pakai helm nih udah gua. Nah, gitu dong. STNK lu bawa kan? Yah, iya, lupa gua. Lu kagak sekalian ngingetin tadi. Ya, lu tungguin dah, gua ngambil lagi. Hah. Nah, udah semua nih. Helm udah, STNK juga udah nih di kantong gua. Li, lu main kagak-kagak aja. Lah, emang ngapa gua, Ung? Motornya mana, Li? Gua lupa, Ung. Tungguin ya, gua ngambil motor dulu. Ah, ya ada. Nah, udah semua nih. Helm udah, motor udah, STNK udah. Cus. Ah, gitu dong. Bener nih semuanya nih. Makanya, Li, kalau pagi mandi. Udah ya, cepetan ah. Tayang. Jauh juga, Ung. Alhamdulillah. Sampai juga. Lih, ini TV jual sama siapa ya? Siapa ya? Gue bingung lagi nih. Lu aja dah bayarin nih. Tadi gue lagi bokeh. Ya, tolongin gua dah, Lih. Gue bantuin dah, tapi nggak gue yang beli. Lih, lu aja deh yang beli, Lih. Tolongin gua apa, Lih? Beneran gue lagi bokeh, kagak megang duit pisan gue ini. Oh. Siapa ya, Lih ya? Ada anaknya Haji Mahmud, noh. Nah, tenang lu, banyak noh bocah duitnya. Tohir, sini lu. Ah, iya bang. Apa ya? Sini lu, sini. Ya bang, ya. Ya, duduk lah. Apa ya bang? Nih, Her. Ya, bang. Si Jiung jual TV. Lu mau bayarin kagak? Ah, TV bang? Iya, nih TV-nya, lu lihat masih mulus kan? Pokoknya, ini harus lu beli nih. Kalau kagak, lu tau sendiri di sini siapa yang jawaranya. Lah, emang dia siapa, Bang? Lah lu nggak kenal Jiung? Followers dia di kampung ini paling banyak. Lu berapa, Bang, followersnya? Lah 3. Gua, Tegil, sama Jaja. Tuh, kenal kan lu? Siapa gua sekarang? Nih, Bang, saya bukannya kagak mau bayar nih, Bang. Saya lagi bener-bener kagak megang duit, Bang. Yang bener lu. Beneran, Bang. Kan lagi musim corona begini, apa-apa susah. Gimana nih? Kagak megang duit nih bocah. Yaudah, sono lu. Sono. Lu sama siapa ini ya? Udah tenang aja lu Maung, rezeki nggak kemana. Ntar juga ada yang beli. Masih bagus nih TV pada. Percaya gua sama lu. Salatullah, salamullah. Si Nasir. Nah, iya. Kita jual ke babanya aja yuk. Tapi gue takut sama babanya. Udah tenang aja, dia mah kan deket sama gue babanya. Lu yang jualin ya? Iya. Tapi ini atas nama lu. Tenang, udah gue ngatur. Ntar gue bagi dah lu. Sip, ya. Sip. Oke. Ntar tunggu dia kesini. Iya. Sir. Sini, Sir. Apa, Bang? Ini lu duduk. Dari mana lu? Rumah. Baba lu ada di rumah, Sir? Ada. Nih, gue mau jual TV nih ke baba lu. Masih bagus nih, Sir. Emang berapa harganya, Bang? 300.000. Bagus kan, Sir, TV-nya? Yaudah, Bang, langsung ke baba aja. Baba ada nih di rumah. Yaudah, lu anterin gue ya. Ya. Lu tunggu sini, Ung. Ya, nih buat TV-nya, Li. Udah, tenang aja lu mah. Ayo, Sir. Ya. Punya TV baru. Mudah-mudahan laku. Assalamualaikum. Pak. Salam. Siapa? Saya Mali, Pak. Mali, masuk, Li. Iya, tar dulu. Assalamualaikum. Hehehe. Mbak. Udah, lu tumben amat nih ngapain bobo TV kemari? Ini, Pak. Saya mau jual TV. Lagi butuh buat duit saya nih, Pak. Masih bagus nih TV. TV? TV apaan itu? Yang bener lu, masih bagus. Wah, masih terang banget, Pak, layarnya. Channel apa juga ada. Nih asal Babang ngerti nih, channel Thailand ada. Yang ngomongnya sawadikap. Nah, emang mau lu jual berapa itu TV? Ya kagak mahal, Mbak. 300.000 dah. Nih buat sama Baba doang dah nih, masih baru banget nih TV. Ah, yang bener lu, murah amat 300.000 TV. Bener, Mbak. Spesial dah buat Baba 300.000 nih, ambil ya. Bantuin saya, Mbak. Yaudah, ntar gua ambil duitnya dulu. Kebetulan emang gua lagi nyari TV ini. Tungguin dulu bentar. Nih, duitnya nih. Oke, 300.000 kan? Nih TV-nya. Gua. Oh, lah bersih nih kabel bebek injek. Ya, yaudah, Pak, saya balik langsung ya. Iya. Makasih nih. Iya. Kita salaman dulu dah biar enak. Sip. Oke. Ya. Sir, makasih, Sir. Hati lu. Iya, Pak. Salam. Om. Laku nih sama gua. Nah, ya. 300 kan? Hitung. Oh iya. Mana persenan gua? Nih. Nah, cincai kalau kayak gini. Gua cabut dulu dah. Lalu mau kemana? Ada perlu nih pakai duit nih. Nah, siap. Ya. Yang mana lagi lu? Iya, ntar ya. Sip. Yuk. Dapat gocap gua. Ah, tes dulu dan di TV. Hidup apa kagak ini? Nggak nyalain ini. Kagak nyala-nyala ini. Ini tombol apa ini? Coba gue pencet ah. Oh, salah lagi. Bapak ngapa? Aduh, si Mali kebangetan bener. Lah TV rusak dijual ke gua. Bener-bener nih bocah nih. Le, kebangetan lu ya, Li ya. Buset deh, demit dari mana itu? Jalan lu, dikata demit lagi gua. Mungkin lu. Hah, babanya Nasir. Lah salah saya apaan, Mbak? Lalu yang bener aja jual TV meledak begitu. Nih, lihat muka gua nih. Hah? TV-nya meledak. Waduh, si Jiung nih kerjaannya nih. Lu rasain nih kepelan gua nih. Lah, kok jadi cakep? Lah begini mah gua demen. Ah, gua bogem lagi dah. Ya Allah, Ung. Jadi gue yang begini dah. Berdarah lagi dah. Bulan puasa sekarang apa jadi sepi amat ya, nggak kayak bulan puasa. Kita berkumur pakaian. Waduh. Lah kan cuma kumur-kumur doang di kagak diteltase. Gue mau nanya, kalau kita kumur-kumur pakai bulan puasa. Tolol lu. Ya kagak, kan gue lupa, orang kalau kagak lupa mah. Ya kenyang itu namanya, jebol, ambrol. Apa sih? Toples sih, Um. Ya, itu namanya kenyang. 1, 2, 3, ya. Sekarang gue tanya, lu makan tuh kacang berapa? Ah, itu namanya kenyang. Namanya jebol apa? Ayo dah. Kagak sekalian aja, tuh tolpes lu makan. Tuh tolpes. Tolpes kan? Tolpes. Ya, itu namanya kenyang, Li. Kagak sekalian aja tolpes lu makan. Salah. Sekarang gue tanya, tuh lu makan kacang dah? Lanjut. Lanjut. Ayo. Makan kacang tuh berapa? Sekarang, Ya. Kelewatan. Ada bocah noh. Jeje deh, ngusbah. Si Jiung, jangan tawa lu. Pokoknya gua nggak mau tahu. Ini harus kejual sama lo. Lu nggak tahu gua? 2, 3, yes. 1, 2, 3, yes. Lah, emang dia siapa, Bang? Lah. 3, yes. Kali kagak bener-bener. Lagi musim corona begini, lagi susah. Sama lu tapi ya? Iya. Yaudah, Li, Ung. 2, 3, yes. Masih bagus kan? Yaudah bang, langsung ke Baba aja. Baba, ah! Salam. Siapa? Saya Nasir. Nasir kemari dong. Astagfirullah. 2, 3. Busek deh. Enggak, jangan busek deh.